maladresse. Il veut badiner, folâtrer. C'est dans ses veines, dans son sang. La défection du clown blanc et du contre-pitre l'attriste, mais l'espiègle ne s'avoue vaincu. Oh les cœurs, advienne que pourra. L'Auguste est en lui, fier, frétillant du désir d'asticoter. L'Auguste gaffeur n'est pas avare de maladresse, il en redonnerait même. L'Auguste est en lui, siamois de l'intérieur et tatouage sur sa peau. Indissociable jumeau, frère pour le meilleur, frère pour toujours. L'un en l'autre, inséparés. J'irai, se dit Claude. J'irai. Il contemple alors l'horizon, l'œil posé sur son fil ténu. Pivote lentement sur lui-même, pétale après pétale de la rose des vents. Aiguille de l'horloge sur son cadran égrenant les secondes. Le front plissé s'interroge. Mais j'irai où? Ces jours-là, ces semaines, ces mois, les uniformes régentent. Chacun s'habitue au balai gris de leurs allées et venues, à leurs ombres martiales installées dans le paysage. Le ciel change de couleur et l'air de goût. Les heures semblent infiniment longues et oppressantes. Le bruit des pas cède devant celui des bottes. Mieux vaut ne pas trop paraître. Et chacun apprend l'art de l'esquive. Claude monte sur l'estrade. Claude taquine. Claude tourne son monde en bourrique. Oh, le zouave! Oh, le bouffon! Des rivières de cristal se répandent, qui réchauffent le cœur et chatouillent dans les recoins. On en redemande et redemande encore. Oh, la chair de poule! Quel poilant celui-là! On se fend la poire, on se tire-bouchonne! L'on rit ici, clown, érupte l'officier, l'on rit ici! Les respirations s'emballent. Les plus petits pleurent. La jeune femme, une main sur son ventre arrondi, tend l'autre vers le clown. Une main protectrice pour l'enfant, une autre tout autant pour le clown. L'officier claque des doigts. La crosse d'un fusil s'abat sur l'épaule de la jeune femme. Des cris s'échappent de la bouche des enfants. Des plaintes stridentes, déchirées, irritantes. L'officier ordonne le silence. Mais les cris s'installent, exaspérants, autant de craques grinçants sur des tableaux. L'officier hurle. Des fusils se lèvent et tirent parfois en l'air. Des corps tombent sur le sol. Des nuages de poussière gonflent dans la lumière et neigent sur les fronts. L'effroi scelle les bouches. Dehors! Hurle l'officier. Dehors, marmaille! Dehors! L'officier essuie ses doigts souillés par le maquillage sur un mouchoir estampillé par la marque du pouvoir. Une lame étincelle et tranche sa ceinture. Des mains arrachent son pantalon qui glisse sur ses chevilles. Oh! Ah! La stupeur d'abord s'empare de son visage, avant qu'un cri de douleur ne le déforme. Ah! Ah! Son visage à elle est tout près du sien. Le sang est sec autour des narines. Le silence est glacé. Cessez ceci, c'est assez. Les bottes, l'institutrice, les bottes, masse massacrant, l'odeur du sang. Filent les jours, les semaines,
Profonde est sa blessure. Et dans son cœur, la fracture. C'est une tumeur collée dans ma cervelle de clown et dans ma cervelle d'homme.